mvcø̀n tiqmay ang túng chv̀n chø̀ taq mvcø̀n tø̀ tiqmay pøt rìnge, ing Rvwàng mvcø̀n èíe. Chv́n rvmàng kàì púngdàn tin nø shaqkø dì yv̀ng wà mvcø̀n èíe. Gvnøng chv̀n Rvwàng chv̀n nø chá rvmàng we dì mvtø̀ shaqkø dv̀m pv̀n èyv̀ng. Gvray mì pv̀n man zàn wàì vsvng chv̀n lvpat pv̀n man tiq mvnø. Vsvng chv̀n nø vtø̀ shaqkø nø svt yv̀ng pv̀n è tiq mvnø. Púngdàn tin nø shvpàì kwàn nø rvzì ngàng wà. Rvzì ngàng wà svng a nø tvnø tvmì nvm mvgàng, nvm mvgàng longtot ing gaq nø nvm mvgàng gaq longtot ing gaq. Nvm mvgàng wa kamchøy, kamchøy, kam mvgà, kam mvgà. Dø tin yo mì nø chuq yv̀ng kam lon dø høq wa. Tvmì wa rì pung nø màlá nø koyv̀ng o dì, kamchøy, tingchøy, gø̀ng kam mvsong koyv̀ng dì, koyv̀ng vtø kong, kong shvmì vtø kam mvsong svng a nø. Vdø nø oya yo nø kam vlala laq wàì mvlì chv̀n poqshì yv̀ng wa pung yo. Oya mèy nø mvloq, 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 tø, mvloq mvng. Tvnø ngø̀jaq, ngø̀jaq dì wa pu tin yo nø ì pung, gø̀ng, u gø̀ng gø wa mì dì dì nø. Longpaq vpraq pong songpaq we u gø̀ng wa vdì. Vpraq song vpè dø wa. O vpraq song vpè dø wa. Yø vpraq myv̀ng yø paq u gø̀ng wa. O pvlvp yø chø yø vpraq myv̀ng vdè wa. Vpraq myv̀ng u gø̀ng dè mvn wa. Vwà vdø vpraq mvzí mvlì gø wa rá nà ì pung gø wa. Svlong vpraq vpè paq we lvng u gø̀ng wa. Vdø ta wa tvnø mot ngø̀jaq ngø̀jaq tvla tø lvka ì pung nø. Vdè vrv̀ng dvdì shvmà sa nà mvng bø e gø̀ng ngø̀ wa yø gø nø. O, ì tìnà mvngø nø gø̀ng, vpraq song vdùng kàì nø nà nà vnà nø pv̀n kuku taq gvbà è wa. Tvlung wa vnà nà taq gvbà è wa dì pung pung rong rong wa dì yvpaq yv̀ng yv̀ng dì. Pung yoq ka gø̀ng wa, poqshì plang mì shø̀n jà. Ì tìnè mvngø nø mvning ya rvtø̀ dø svng a. Angming gø rvtø̀ nø pvngà svla èjv̀l. Pvngà svla svl paq èkàe. Ya rvtø̀ dø svng a nø vbrat èmì shvngma mvbá shvngma. Pvmá dvshvm mì mvbá shvngma nø o sèrì nø o dì nø so rvt. Vwaq vchv̀n kyøm vsvng báyvt nø sa fang e ing dø mvngø taq nø loq bø gø wa o ya yø kàì lvt dø nø. O ing pung nø vtey mvn nø poq yèjv̀l. Vtey plang lvng nø poq yèjv̀l kàì ngà nø ya tey lvng, nà vlang jv̀l. Ol jo jo e dì nø ing pung e gø̀ng pø po taq nø mvngø taq loq bø wa. Ang mvrà tì pà mvrà vn jv̀l e ya tey poq yèjv̀l gø̀ng loq loq dì mvning o ya rvtø̀ dø svng a nø ya dì wa. Ching mv chø chø taq nø pung chv̀n nø ha kàì tvrong rì wa. Pvmá yø nø tey vdø dì ku e. So wa ya rvtø̀ nø. Churú svng ma vdø mì. Pvmá chv̀n yø mì shvngø vdø mì. Tin mì kachøp chøp nø. Gvmaq gvmaq sè dè o wa dì rì rì dì dì. O ya vpraq myv̀ng. Vpv̀ng dø svng o ya mì. Svmon wa ing pung e gø̀ng svmon wa svng o king king e to nà nà vnà tì pung gvbà. Vn jv̀l wa e nà. Vnyv̀ng ya vnyv̀ng vpv̀ng dø svng a nø. Tvmò mvtvmò. Tvmò gø dì nø chv̀l mvng kàì nø. Nø kong kong nø shvngma sèrì o dì kong chot chot ul mì yø yø svmon kàì. Vsvng a nø vla tvlong ta chvmra vnyv̀ng daq mvng. Vdè ya dì mvn chvmra mvn ta bon bø wa. Vnìng pung mì. Vdè ya dì pvmá yø mvn wa vnìng pung mì ta vdè pvmá shø̀n bø wa. O ya yø kàì nø ngø wa. O mvngø nø ing tø nø kong nø ya gø wa. O kudaq shvpàì tìgùng svre bø wa. O ya yø kàì nø gvlv̀ng daq tidv̀m map kàì vdø. Ting gø̀ng svnø svng a pon ngà ngà wa svng a nø. Gvlv̀ng daq vkrvp mvgv̀ng pvsø bung svng pvsø e wa yø kàì nø. Vdø bulung mvyó gà dà shvra ma chvngbi dvgan yø pen tì mvyó tey. Ya svtøm e tey. Dvgan, chvngbi dvgan la, nø dvgan yø kaq kaq wa, pvlú lú dì, ya gùng shvpàì vkrvp, pvsø bung svng. O ya yø kàì nø tì ning nan chø kàì yv̀ng wa, ya tey e lvkà wa. Mvlì chv̀n chø, Rvwàng pàì pung e wa, Rvwàng mvcø̀n. Vtē tvn mvlì kàì a mvlì chv̀n ya, Rvwàng chv̀n pung e ye, tì mvnø, vnvm vkíng vdì nø, pøt dvm, ko kagvbo shø nami ji kagvbo, Kàí e, dàshì Rvwàng pv̀y e, pung, Kyangrøng pung e yv̀ng wa. Vte e mì, ya ingdø mìn mungku nø gø dì nø, rvzì vpè ing Rvwàng gaq e jvr. Pvlàng í Rvwàng paq pvlàng lvng e jvr. Yesu mvso dvt kè vte e yv̀ng e, gøng mvsøn, tø ku e svt, e ye, baya pamara e ye.